Npaj no koj coj peb txav lus ua ke ntawm peb tsoom ntseeg suav dlawg, cov tsheb cov ze, kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze tuaj koom peb lub kev quaj ntsuag nyob rau peb tsev xaum cuab, nyob rau ntawm kev tsev xaum tus xaum, tus tsev tuaj neeg, tau txog kev quaj ntsuag nyob rau ntawm koj lub pawg ntseeg npaj no tus Tswv. Peb sawv daws txav tuaj ua ke, peb tsis pum koj vam khom leej twg, tab sis peb vam khom peb tus Vajtswv. Koj yuav tshawb peb lub ploog lub zug, tshawb rau peb tsev xyaum cuab, cov txheeb cov ze, cov tub cov nyuam, lub sij hawm uas peb yuav lug muab koj txuj lug, lug tshawb peb lub dloog lub zug rau sij hawm no, peb tus Vajtswv, Vaj Ntsujplig tus dlawb huv, koj yog tus kws lug tshawb peb lub dloog lub zug rau lub sij hawm no. Txawm yog peb yuav muab koj txuj lug miv hab tsawg npaum li cas los tus Tswv, koj txuj lug yuav tshawb tau peb lub zug tau tshaj li qhov kws peb lub sab xaav tau. Tus Tswv, lub sij hawm kws peb yuav koj tes dej num los peb muab tso rau peb tus Vajtswv, koj tus tsom tus siab tshua coj txuj ua ke, peb tuav Tswv Yexus lub npe thov. Peb sawv daws Peb nug txuj lug, kuv muab txuj lug nyeem. Yexus hais li cas rau peb cov neeg, Yexus hais li cas rau peb tus ntseeg. Yexus hais nyob rau ntawm Yauhas tshooj 14, Yexus hais rau cov tub txib tas, txhawj hab tsis xob nyuaj siab, nej cia li ntseeg Vajtswv hab ntseeg kuv. Kuv tus Tswv lub tsev muaj ntau chaw, kuv tab tom yuav mus tu chaw rau nej. Yog tsis muaj li ntawd, kuv yeej yuav tsis hais li ntawd rau nej. Thaum twg kuv mus tu chaw tau rau nej lawm, kuv rov qab los tos nej mus nrug kuv nyob, kuv nyob qhov twg, nej nrug kuv nyob qhov ntawd. Kuv yuav tsis tso nej ua ntsuag ib zaug li, kuv yuav rov qab los cuag nej. Tshuav tsis ntev tuab neeg nplaj teb yuav tsis pum kuv lawm, tab sis nej yuav pum kuv. Nej yuav muaj tsuj sa nyob, qhov kuv muaj tsuj sa nyob. Ho txug hnub ntawd nej yuav paub tas kuv nyob huv Leej Txiv, ho nej nyob huv kuv ib yam li kuv nyob huv nej. Nim no kuv tseem nrug nej nyob, kuv tshaj qha tej no rau nej. Tus paab kws yog Vaj Ntsujplig tus dlawb huv, kws kuv thov kuas Leej Txiv thaiv lug, nwg yuav qha txhua yaam rau nej, paab tau nej nco ntsoov txhua yaam kws kuv twb tau qha rau nej lawm. Kuv muab kuv txuj kev kaj sab rau nej, txuj kev kaj sab kws kuv muab pub rau nej. Kuv tsis muab pub, kuv tsis muab rua nej li tuab neeg nplaj teb muab. Nej tsis txhob txhawj, hab tsis txhob nyuaj sab, hab tsis txhob ntshai. Peb mloog Vajtswv txuj lug li no.